Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. De l'abîme, il découvre les profondeurs. À pied sec, il conduit ses serviteurs. En la mer, il engloutit les ennemis. Le Seigneur puissant dans les combats, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur, ta sainte Épiphanie. Adam, corrompu par le péché, il le reforme dans les flots du Jourdain et fracasse la tête des dragons qui s'y cachaient. Le roi des siècles, le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur, ta sainte Épiphanie. En sa chair matérielle revêtue de la flamme immatérielle de la divinité, il s'enveloppe aussi des flots du Jourdain, celui qui a pris chair de la Vierge, le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Gloire Seigneur, ta sainte Épiphanie. Celui qui ôte la souillure des humains en se purifiant dans le Jourdain, pour ceux dont il a pris la ressemblance tout en restant ce qu'il était, illumine les hôtes des ténèbres, le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Au moment où l'aurore lumineuse se lève sur les mortels, venant du désert vers les rives du Jourdain, Maître du soleil, tu inclinas ton chef pour arracher au pays des ténèbres l'ancêtre du genre humain et de toute souillure purifier la création. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Verbe éternel, celui qu'avec toi tu plonges dans les flots, tu le renouvelles, car l'erreur l'a corrompu, et la voix du Père proclame ineffablement, celui-ci est mon Fils bien-aimé, par nature égal à moi. Israël s'engage sur les vagues de la mer, qui ferme lui apparaît à leurs antères. Mais les sombres flots comme un tombeau liquide couvrirent tous les officiers des Égyptiens par la puissante force de la main du Seigneur. Le Seigneur qui donne force à nos rois et exalte la puissance de ses oins, né d'une vierge et se laisse baptiser, aussi fidèle crions-lui. Nul n'est saint comme toi, ô notre Dieu, nul n'est juste comme toi, Seigneur. Gloire Seigneur, ta sainte Épiphanie. Toi qui jadis étais stérile et sans enfant, Église du Christ, en ce jour, réjouis-toi, car des fils te sont nés par l'eau et par l'Esprit, qui désormais proclament dans la foi, nul n'est saint comme toi, ô notre Dieu, nul n'est juste comme toi, Seigneur. Gloire, Seigneur, à ta sainte Épiphanie. À haute voix, le précurseur crie dans le désert, préparez les voies du Christ, redressez les chemins de notre Dieu, en proclamant dans votre foi, nul n'est saint comme toi, ô notre Dieu, nul n'est juste comme toi, Seigneur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Celui qui dans la création plante à la mort, sous l'apparence d'une bête malfaisante, est assombri par la parousie charnelle et s'attaque au Maître comme aurore paraissant pour écraser la tête maudite du serpent. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Il attire à lui la nature créée par Dieu, mais enfouie dans les entrailles du tyran, il la fait renaître en reformant le genre humain, le Seigneur accomplissant son œuvre puissamment, car il est venu pour la sauver. Nous tous qui sommes libres des antiquarets, puisque sont brisées les dents des fauves dévorants, ouvrons la bouche pour des chants de joie, tressant une guirlande de nos hymnes pour louer le Verbe qui se plaît à nous combler de ses dons. Lorsque tu illuminas par ton épiphanie l'univers, alors s'enfuit l'amère incrédulité, et le Jourdain remonta son cours, nous élevant jusqu'au ciel. Christ, notre Dieu, garde-nous désormais dans la sublimité de tes divins commandements, par l'intercession de ta mère, et prends pitié de nous. Ta voix, Seigneur, il entendit celui que tu nommas, voix criant dans le désert, quand sur les eaux innombrables tu t'en as pour rendre témoignage à ton Fils, tout entier possédé par l'Esprit qui descendait. Il s'écria, tu es le Christ, sagesse et puissance de Dieu. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Qui donc a jamais vu, s'écria le héros, se purifier le soleil par nature si claire,
pour que j'ose te baigner dans les eaux, reflet de la gloire du Père, empreinte de l'Éternel, et que moi, le chaume, je touche au feu de ta divinité, car tu es le Christ, sagesse et puissance de Dieu. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Moïse te rencontrant manifesta la piété que Dieu lui inspirait, car dès qu'il perçut ta voix dans le buisson, il détourna son regard aussitôt. Et moi, comment pourrais-je te regarder et poser sur toi la main, car tu es le Christ, sagesse et puissance de Dieu. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Bien que doué d'une âme, de parole et de raison, j'ai pour toi le respect des êtres inanimés. Si je te baptise, j'aurai pour accusateur la montagne fumant au contact de ton feu, la mer qui se retire et le Jourdain qui remonte son cours, car tu es le Christ, sagesse et puissance de Dieu. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Verbe lumineux que le Père a envoyé pour dissiper les funestes ombres de la nuit, tu viens aussi déraciner la faute des mortels et par ton baptême bienheureux, illuminer tes fils au flot du Jourdain. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. En personne, voyant le Verbe glorieux, le héros l'annonce clairement à la création, celui qui est avant moi, bien qu'il me suive selon la chair, par divine puissance a surgi semblable à nous pour détruire notre ennemi le péché. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amin. S'élançant vers leur pâturage nourricier, le Verbe chasse de leurs antres les dragons, abattant leurs cercles si nombreux, et celui qui frappe au talon le genre humain, il l'engloutit pour sauver la création. Purifié par le feu de la divine contemplation, le prophète, chantant le renouveau de tout mortel, de sa voix que fait briller l'esprit, annonce l'ineffable incarnation du Verbe qui brise à la force des puissants. Principe de vie, Jésus vient effacer la sentence qui fut prise contre Adam, bien que Dieu n'ait pas besoin de purification. Pour le coupable, il se purifie dans le Jourdain, il y détruit l'inimitié et procure à tous une paix qui surpasse tout esprit. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Une foule innombrable s'étant rassemblée pour être baptisée par Jean, celui-ci se tenait au milieu et disait « Qui vous a appris, rebelles, à éviter la colère à venir ? Produisez donc des fruits dignes du Christ, déjà par sa présence il nous donne la paix. » Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Celui qui a planté la création au milieu de nous se tenant comme l'un de nous, prend possession des cœurs et tenant en main le vent purificateur, il vanne sagement, brûlant ce qui est stérile sur l'air du monde entier, pour accorder la vie éternelle à qui porte du fruit. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le Créateur, voyant dans les ténèbres du péché, tenu par de solides liens, celui qu'il façonna de ses mains, le hisse sur ses épaules pour le laver dans le bouillonnement des grandes eaux de l'antique déshonneur qu'Adam s'était causé par son méfait. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amin. Courons de tout l'élan de notre foi vers les sources immaculées de ce flot sauveur, fixant nos yeux sur le Verbe qui nous offre d'un sein pur le breuvage étanchant la soif de Dieu comme un doux remède pour guérir le monde de son mal. Lavé par la purification spirituelle du venin de l'ennemi fangeux et ténébreux, abordons la voie nouvelle et sans erreur qui nous mène à l'ineffable joie dont seul s'approche ce que Dieu réconcilie. La voix du Verbe, le chandelier de la clarté, l'étoile du matin et du soleil, le précurseur, crie au désert à tous les peuples, repentez-vous, venez vous purifier de vos péchés, car voici que s'avance le Christ, le Rédempteur du monde. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Né du Dieu et Père immatériellement, de la Vierge sans souillure, le Christ prend chair, dont le précurseur nous enseigne qu'il ne peut délier la courroie, c'est-à-dire l'union du Verbe et de notre nature, puisqu'il est venu racheter les mortels de l'erreur. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie.
C'est dans le feu du dernier jour que le Christ plongera qui se défie sans croire qu'il est Dieu. Mais dans l'esprit, il renouvelle par la grâce de l'eau ceux qui reconnaissent sa divinité en les délivrant de leurs péchés. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le prophète qui pendant 3 jours dans les entrailles du monstre marin fut englouti mystérieusement est ressorti pour nous montrer d'avance la seconde naissance, nous délivrant du dragon tueur d'hommes à la fin des temps. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amin. Du ciel s'entr'ouvrent les brillants rideaux, et le prophète voit l'Esprit qui procède du Père et demeure dans le Verbe, descendre comme colombe d'ineffable façon, et il apprend au peuple à courir vers leur maître. Le Père proclame de sa voix bienheureuse, bien-aimé, celui qu'il profère de son sein. Celui-ci, dit-il, étant mon Fils consubstantiel, lumineusement issu du genre humain, est à la fois mon Verbe vivant et par condescendance immortel. En ce jour de l'Épiphanie, l'univers a vu ta gloire, car Seigneur, tu t'es manifesté et ta lumière resplendit sur nous. C'est pourquoi, en pleine connaissance, nous te chantons, tu es venu et t'es manifesté, lumière inaccessible. Tu es venu et t'es manifesté, lumière inaccessible. Pour la Galilée des nations, le pays de Zabulon et la terre de Nephtali, comme dit le prophète, une grande lumière a brillé, c'est le Christ. Ceux qui étaient dans les ténèbres ont vu l'éblouissante clarté jaillissant de Bethléem, ou plutôt le Seigneur né de la Vierge Marie, le soleil de justice rayonne sur tout l'univers. Fils d'Adam, venez tous pour réchauffer notre nudité, revêtons-le, puisque pour couvrir qui était nu et briller sur les cœurs enténébrés, il est venu et s'est manifesté lumière inaccessible. Il est venu et s'est manifesté lumière inaccessible. Le 14 janvier, apodose de la sainte théophanie de notre Seigneur Dieu et Sauveur Jésus-Christ, nous célébrons la mémoire de nos vénérables pères massacrés au Sinaï et à Raïtou. Par leur sainte prière, Christ notre Dieu ait pitié de nous et sauve-nous. Amin. À toi la gloire, ô Christ, la puissance dans les siècles des siècles. Amin. Les nobles jeunes gens se promenant dans la fournaise de feu restèrent sains et saufs sous un souffle de fraîcheur, protégés par l'ange descendu au milieu des flammes couverts de rosée. Dans l'action de grâce, ils se mirent à chanter. Seigneur qui plus que tous est digne de nos chants, tu es béni, Dieu de nos pères. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Les puissances angéliques au Jourdain se tenaient comme au ciel avec crainte et admiration, contemplant l'extrême condescendance de Dieu, puisque celui qui tient en main les eaux du firmament se tenait dans les ondes avec son corps, lui le Dieu de nos pères. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. La nuée et la mer ont préfiguré autrefois la merveille du baptême divin, car en elle, le peuple de l'Exode jadis fut baptisé par le législateur, la mer étant la figure de l'eau et la nuée celle de l'esprit. Initiés par elle, nous chantons « Béni es-tu, Dieu de nos pères ». Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Nous tous les croyants, pour en avoir reçu l'initiation, sans cesse louant Dieu, avec les anges glorifions le Père, le Fils et le Saint-Esprit, la consubstantielle Trinité, en 3 personnes, unique Dieu, pour lequel nous chantons « Béni es-tu, Seigneur, Dieu de nos pères ». Gloire, Seigneur, à ta sainte Épiphanie. Image de toi, la flamme ardente des Assyriens, que tu arrêtas, la changeant en rosée, car tu t'enveloppes d'eau pour y brûler, ô Christ, le funeste prédateur qui s'y cachait, celui qui invite au chemin de perdition. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le Jourdain, se divisant jadis, le peuple d'Israël par ce passage traversa, te préfigurant, ô Tout-Puissant, qui presse maintenant ta création à travers les ondes vers l'immuable voie du bien. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Nous savons que tu fis venir jadis, hélas, pour que tous périssent, le déluge destructeur.
toi qui fais des merveilles infinies, et maintenant tu engloutis le péché, ô Christ, pour le bonheur et le salut des mortels. Dans le fleuve, il a brûlé la tête des dragons, celui qui apaisa le gigantesque feu. De la fournaise se trouvaient les jeunes gens, et l'indélébile noirceur du haut péché, il la nettoie sous la rosée de l'esprit. Mystère inouï que la rosée jaillissant à Babylone dans le feu, mais les flots du Jourdain à leur tour devaient accueillir le feu de la divinité et couvrir le Créateur baptisé dans sa chair, que les peuples bénissent et exaltent dans tous les siècles. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Bannis toute crainte, dit le Rédempteur au précurseur. Sois docile et viens à moi, comme au Christ, puisque je le suis par nature. Cède à mon commandement. Baptise-moi dans mon abaissement, moi que les peuples bénissent et exaltent dans tous les siècles. Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Dès qu'il entendit les paroles du Seigneur, le Baptiste tremblant tendit la main, mais en touchant la tête de son Créateur, il criait au baptisé « Sanctifie-moi, car tu es mon Dieu, celui que les peuples bénissent et exaltent dans tous les siècles. » Gloire Seigneur à ta sainte Épiphanie. Au Jourdain se manifesta la Trinité, la nature du suprême Dieu, le Père proclama « Celui qui est baptisé, c'est mon Fils bien-aimé » et l'Esprit reposa sur son égal, que les peuples bénissent et exaltent dans tous les siècles. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Dans la flamme couverte de rosée, les trois amis de Dieu indiquèrent clairement la suprême divinité, resplendissant du feu de sa triple sainteté, unie à la nature humaine pour brûler, selon son désir, nos funestes errements. Et maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles, Amin. Que de blanc s'habille tout le genre humain, déchu des cieux, il se relève maintenant, purifié dans les ondes jaillissantes par celui dont la parole garde l'univers, il échappe aux fautes antiques grâce au baptême lumineux. La création connaît la liberté, les enténébrés deviennent fils de la clarté. Seul gémit le prince des ténèbres, loin de la misère l'héritage des nations. Bénisse maintenant son auteur. Magnifions mon âme, la toute vénérable, la reine des anges. Toute langue hésitera à prononcer l'éloge digne de toi, et l'esprit le plus subtil éprouve le vertige à te chanter, ô Mère de Dieu. Mais dans ta bonté reçois l'hommage de notre foi, et l'élan de notre amour qui monte vers toi, car tu es la protectrice du peuple chrétien, nous te magnifions. Magnifions mon âme, celui qui vient dans le Jourdain pour s'y faire baptiser. Magnifions mon âme, celui qui reçoit du précurseur le baptême. David, viens en esprit auprès des baptisés, et dis-leur ce chant. De Dieu en votre foi approchez-vous, et vous serez illuminés. Un pauvre a crié en sa chute, c'est Adam. Le Seigneur l'écoute, il est venu dans les flots du Jourdain vers l'homme corrompu, lui apporter le renouveau. Magnifions mon âme, l'objet du témoignage que le Père rendit de sa voix. Magnifions mon âme, l'un de la Sainte Trinité, inclinant la tête pour être baptisé. Isaïe proclame, lavez-vous, purifiez-vous, ôtez votre perversité de devant la face du Seigneur, venez à l'eau vive ceux qui avaient soif, car pour les fidèles s'approchant de lui, le Christ fait sourdre l'eau du renouveau, et pour la vie éternelle les baptise dans l'Esprit. Prophète, viens donc, étends sur moi la main, hâte-toi de me baptiser. Prophète, à présent, baptise-moi sans hésiter, je suis venu pour accomplir toute justice. Le sceau de la grâce nous préserve, nous croyants, comme les Hébreux jadis ont évité la destruction grâce aux portes marquées de sang. Ainsi nous soit, comme en l'Exode, ce bain que Dieu nous offre pour nous régénérer, et grâce auquel nous pourrons voir aussi l'inaccessible lumière de la Trinité.
Aujourd'hui le Seigneur, sous la main du Baptiste et précurseur, incline la tête. Aujourd'hui Saint Jean baptise le Seigneur dans les flots du Jourdain. Merveille qui dépasse tout esprit, ton enfantement, épouse immaculée, par toi, Mère bénie, ayant trouvé le salut, nous t'offrons un chant d'action de grâce méritée, et comme bienfaitrice t'acclamons. C'est la faute des mortels que le Seigneur en ce jour engloutit dans les ondes. Il est mon Fils bien-aimé, tel est le témoignage que le Maître en ce jour reçoit d'en haut. Voici que le Seigneur est venu lui-même en ce jour sanctifier la nature des eaux. Aujourd'hui le Seigneur des mains du précurseur reçoit le baptême. Ce qu'à Moïse le buisson a révélé, nous le savons accompli selon le merveilleux dessein, comme demeura sauve la Vierge portant le feu, lorsqu'elle enfanta le lumineux bienfaiteur, ainsi les flots du Jourdain l'accueillant. Magnifions mon âme le Dieu en trois personnes, l'indivisible majesté. Magnifions mon âme celui qui nous rachète de l'antique malédiction. Tu consacres la nature humaine en la perfectionnant, roi d'éternité par la communion du Saint-Esprit. Tu l'as purifié dans les ondes immaculées, et vainqueur des ténèbres, de leur force et leur orgueil, tu nous fais passer à la vie immortelle. Merveille qui dépasse tout esprit, ton enfantement, épouse inépousée, par toi, Mère bénie, ayant trouvé le salut, nous t'offrons un chant d'action de grâce méritée, et comme bienfaitrice t'acclamons. Dans les flots du Jourdain, le Sauveur nous est apparu, plein de grâce et de vérité, illuminant ceux qui dormaient dans les ténèbres et dans l'ombre de la mort, car elle est venue, elle est apparue la lumière et l'inaccessible clarté. À toi, ô Christ, notre Dieu, la gloire et la puissance dans les siècles des siècles. Amen.